Ok, thaij qaib dua rau peb saib na. Cuaj tug nkauj no thiab tus lau no ces uas xyoo no kuv tsuas yuav muab tso ua qaib tua noj xwb. Cov no puav leej yog kuv cov nkauj qaib zoo os, yeej yog uas Don Chambray thiab Lightning thiab 22K thiab Turtle nyob rau hauv xwb na. Ces tiam sis ho yog thawj thawj xyoo xwb ces cov no cov nkauj from 2025 xwb ces kuv yuav muab breed coj los ua qaib tua noj xwb. Xyoo tom ntej kom cov maum qaib no mature me ntsis tso kuv mam li muab breed coj los ua si rau qhov cov maum laus los kuv tseem tshuav thiab. Ho tus lau ntawv ntawm no ces uas nas muab txiav ko tw tas thiab cov niag nkauj no muab noj noj plaub ces zoo tsis zoo nkauj xwb tiam sis tus no yog uas wb yuav nram dab laug Puv Vaj los thiab yog cov noob qaib ntawv thiab na. Muab tso no cov nkauj no ua qaib tua noj xyoo no xwb. Ces cov no ua qaib tua noj xwb ces uas kuv nyuam qhuav tuaj teeb ob lub niag zes ntoo no rau, es kom los nteg qe hauv no ces khaws coj mus ncu xwb. Ob tug no yog kuv ob tug, tus me nyuam nkauj thiab tus me nyuam ntsuag lau no yog los ntawm kuv tus maum Flatcom thiab uas 22K no na. Ces ntshe ob tug no ua noob rau qhov no yog thawj thawj zag uas tus maum Flatcom kuv nqa los kuv tso tau. Ces cov no yog tseg coj los ua noob xwb na. Tau ob tug no thiab tau ib tug me nyuam nkauj nyob puag tom khau na tau. Yog tus no yog tus maum ntawv no yog nrog tus lau ntawv nraud no yuav ntawm dab laug Puv Vaj los na. Ces tus no xyoo no kuv yuav muab breed nrog 22K seb zoo li cas. Tus no uas txha me tsawv tiam sis mas nws tus nus loj loj thiab ces cia seb muab breed tau seb zoo li cas. Ces tus no yog dab laug Puv Vaj nram California cov qaib ntawv ntag. Wb twb nqa los puag thaum xyoo tas no thaum lub peb hlis pob peb hlis plaub hlis nco tsis tau. So, tus no yog kuv ib tug breeder rau xyoo no thiab na. And then, khub no, no yog tus lau 22K, yuav muab tso rau kuv tus maum Brad no na. Rau qhov tias uas xyoo tas no ces muab nkawd tso ces tau xya tus ntxhais, xya tus nkauj peb tus me nyuam ntsuag lau ces kuv muab ob tug pub rau ib yawg dab laug thiab kuv yawg tij laug nqa mus Arkansas lawm ces kuv tsis muaj lawm thiab ces xyoo no kuv thiaj rov qab muab khub no tso kom tau ob peb tus me nyuam lau rau kuv na. Dhau ntawd lawm ces khub no na, khub no yog uas, tus no kuv tus me nyuam ntsuag lau uas Spangle, uas niam yog uas tus maum Brad nyuam qhuav thawj tas los ntawd thiab uas txiv no ces yog Turtle Son. Ces kuv muab tso nrog rau uas kuv tus maum uas kuv nqa ntawm kuv yawg tij laug tom no los na. Tus no yog uas CV Shea Tsoom Tsoov K na, ces nws K lawm tiam sis mas roj ntsha yog CV Shea nyob rau hauv. So raws li cev plaub no mas I'm sure yog tias tso tau mas cov me nyuam qaib yuav seb os. So ces tso seb zoo li cas. Thaum no kuv nqa los kuv tso tsis tau tau lawm ib tug me nyuam qaib no, kuv nqa los xyoo tas no thaum lub rau hli nrog kuv tus maum ib tiaj los ces tsis tau tau noob li na, ces xyoo no kuv muab tso nrog kuv tus lau Spangle no, cas tsis tau ready coj mus play thiab ces kav liam ces muab tso ib zag me nyuam tso lub plaub hlis nrab ntawd mam li ua tu, muab coj mus play seb ho play cas, kuv tsis tau pom li os tus no. No ob hnub ib kuv muab tu mas yeej khav khav thiab tiam sis mas kuv busy dhau ces kav liam, ces muab tso ntsag no tso mam li rov qab muab tu dua. Ces tus maum tom no ces tus maum CV Shea na, ces tus no yog Brad thiab uas Turtle Son me nyuam na. Ib siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab. Ces tub kuv thaij tau qhov no. Ok, ces khub no yog kuv khub, tus saum no yog kuv tus maum ib tiaj na, twb mus nyob nyob hauv zes no ces zoo li uas yuav nteg qe suab lawm. So tus no yog uas Turtle Son, kuv tus One of my main breeder hauv kuv lub cooj no. Muab khub no tso ke rau qhov kuv tus maum ib tiaj no thiab tus yawg kwv tus lau rhuav raum no ces uas xyoo tas los no ntawd ces thaum lub cuaj hli ntawd kuv tso tau ib zag thiab tiam sis mas muaj ib tug me nyuam ntsuag lau thiaj li ok xwb ces ob tug tod ces ib tug nkhaus ntiv taws ib tug peem piab thiab. So kuv muab nkawd rov qab coj los tso xyoo no na. Ob tug no tso tau cov me nyuam nim no uas siab ceg thiab me nyuam qaib zoo nkauj dub nciab ces khub no kuv ntseeg tau tias nkawd yuav tsum tso nkawd yuav tsum ntaus tau rau qhov nkawd ntaus same style. Khi luam zoo zoo, tus maum saum no mas uas nws txiv luam zoo heev os, thiab ntaus nim no uas caj dab hauv paus caj dab thiab ntaus nraub qaum ntaus las hnyav na. Ho rhuav raum no ces uas luam khi zoo zoo ntaus nraub qaum thiab ntaus nraub qaum ntau muab hais los. Ces uas ob tug no mas ntaus same style, tiam sis yog hais txog las hnyav no ces tej zaum tus maum ib tiaj saum no txiv yuav ntaus ib nyuag hnyav zog. Tiam sis kuv tus no los yeej uas zoo, kuv yawg kwv tus no yeej ntaus haib kawg nkaus thiab na. Noj ob qaib caum ib qaib lawm, ho tus saum no txiv ces noj plaub qaib. Kuv muab ob tug no coj los tso ua ke. Tus maum saum no txiv mas plaub muaj ntsis similar li rhuav raum no, yeej dub liab doog li no. So xyoo no ces khub no yog ib khub kuv cia siab heev na. So muab khub no coj los tso seb zoo li cas, thiab uas cia seb zag uas hlob ntawd twb tau nim no uas tshuav peb tug lau ntawm kuv no thiab ces cia seb xyoo no ho play li cas, seb ho ntaus puas tau thiab. Tiam sis kuv ntseeg tau tias pab no mas ob tug no tso yuav tsum ntaus tau xwb xwb rau qhov kuv yog tij laug xa uas qhov video ntawm tus maum saum no txiv tuaj rau kuv saib like two years ago, couple years ago, ntaus haib tas tas. Tus no ces yog tus lau hauv cooj no yuav ntawm dab laug Pov Vaj los ces kuv yeej paub tias ntaus li cas lawm, wb twb coj mus ntaus peb zaug lawm ces kuv yeej nyiam kawg. Ntaus ncaj thiab ntaus mob kawg nkaus. Tiam sis yog hais txog lub las no ces swb tus saum no txiv, niag maum saum no txiv mas ntaus las hnyav thiab tus maum no ntaus las hnyav kawg nkaus thiab. So update no me me peb saib. Tias kuv cov kuv yuav tso coj los ua si xyoo no ces muaj ib ob peb plaub tsib, muaj tsib khub thiaj tso coj los ua si xwb, rau li cov ces yog tso los tua noj xwb na. Update me ntsis rau peb saib. Ces tus maum qaib no nrhiav nrhiav zes no ces it's a good sign. Kav hais tias yog zoo li no ces 15 hnub saum no xwb ces puag los. Ces kav hais tias lub peb hlis yuav luag tag xwb ces tau me nyuam qaib ntag na. Ok, thaij me me no peb saib xwb.